В ім'я Отця, а Сина, а Духа Святого. Kniec buď s vami. Ľubí bratci, ľubí sestry, vítam vás na nedeľskú Božiu mšu. V našim osadníku máme kiluš, ktorý sa započne ze sadu, što budem, što by mi radil. To je české prašenie. Ale jednu vec, najskôr bude toľa stajne zase treba, brneš vunčo má, menece náš čas. A když my gemšidžeme, potom jemu daríme jednu hodinu našeho časa. A to je stajne zase jemu jarovážny dar. Ja si myslím, z toho úrostče za nás samých, ale ty za tých, za ktorých sa modlíme a na ktorých myslíme, stajne zase veľa žonovania. Kniež Jezu Kriste, ty si sa narodil, żeby z nami człowiekami dzieli radość, czas, starość, żywienia, knieże smilso. Ty si nas za winu całego świata, każdego człowieka, Kriste smilso. Ty si hodnosne zrostano na put do wiecznego, jutronego żywienia otworzył, knieże smilso. Knieže, smil sa nad nami, smí od nás naše rychy, zabych my čisté a správne útrobu osvedčili túle Božiu mšu. Amen. Wszechmocny, wieczny Boże, daj, żebyśmy byli Tobie podwolni, a ze sprawnej utrobu Twojej hordosności służyli przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Exodus. W wonych dniach przyczanychu Amalekicza, zo bychu z Izraelitami w Refidimie wojowali. Tu praj Mojzes Jozue. Ubia se muži a wučenjuce na bitwu przeciwo Amalekitam. Ja stupił so z Božim kijom w ruce na wierzch Horki. Jozua szczyni, kajż by jemu Mojzes przykazał, a wuczany na bitwu przeciwo Amalekitam. Mojzes pak dziesze z Aaronom a Hurom na wierzch Horki. Doniż Mojzes swoje ramieni zbiehasze, dobywachu Izraelicza. Gdyż pak ramieni spuszczy, dobywachu Amalekicza. Skończnie buszte Mojzese ramieni przeczeszkej. Tu zasztaj kamien a božišta jun pod nim a vunco na jun sydže. Aaron a Hur podpěrovašta jeho ramieni tun na tutej, tamny na tamnej stronie. Tak wostanieše jeho ramieni pozběnjeni hač do kowania słonca. A Jozua zbi Amalekitov a ich wojsko z wutrym mieczom. Słyszeli jsme słowo Boże.
Drugie czytanie z drugiego lista świętego apostoła Pawła Timoteji. Mój syno, zostań tym, co si nauknął, a o czym si so przesvědčil. Przetoż wiesz, od kogo si to nauknął, a znajesz od dzieciacych lat Święte Pisma. Te może ja cię nauczyć k spomożności przez wieru do Jezu Chrysta. Wszystkie Pismo od Boha nadechnienie je użytne k uczeniu, k porokowaniu, k naprawieniu, k kubwaniu a k sprawności, żeby Boży człowiek dospony był, przygotowany k każdemu dobremu skutki. Zaroczam cię przed Bohom a Chrystom Jezusom, któż będzie żywych a mordwych sądzić, na Jego przychód a Jego królestwo. Wozjebie słowo Boże, niech je chodź, niech nie chodź, przesvědčuj, porokuj a napominaj, aż cierpliwie budź. Słyszeliśmy słowo Boże. Halleluja, halleluja, halleluja. Słowo Boże wszakie żywe a potwe, one sudzi mysle a zamiar wątroby. Halleluja, halleluja, halleluja. Kněz buď s vámi. Słowa świętościnia po Lukaszu. W banym czasu prawi Jezus tute przyrunanie, że je trebne stajnie so modlić, a nie wustawać. On rekne, w jednym miejscu bysze sudnik, tun so Boha nie boješe, a na człowieku nie dziwaše. W tym miejscu byše też wudowa, która šikađeše stajnie zaso k niemu, a ryčeše, škitaj mnie przed moim przeciwnikom. Ale on długo no chceše, potom pak si rekne, hać kuli se Boha nie boju, a na żadnego człowieka nie dziwam. Budu za tuto budowu wojować, dokež mnie stajnie obkrzyżuje, żeby na końcu nie przyszła, a mnie też jeszcze zbiwa. A kniez doda, słyszcie, što nesprawny sudnik prawi, abo nie miał wojować za swoich uzwolenych, kiż k niemu wodnia, a w nocy wołaja, aby im czekać dał. Prawił wam, że będzie on boże za nich wojować, ale najdzie syn człowieka, gdyż przyjdzie wiru na ziemi. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lubi osadni bracia a sotry, Pfarrer dosta telefonat, muž z osady, pravíznik povolania Zauwa. A najprve so jenož opraša, kniez Pfarrer, kak so vám vedže. A tun, ja nimam žádnou šičinu, skoržič. A tam on zaso, to pa je škoda. Runie o to skoržina, ta som ja žive. A potom so obaj smiech môj praješe ono Pfarrer. Také živenie. Što sú za jedno te starosti, abo te merzania, to sú za drugo zase radosti. Podobne, kaže do jedno peča, Porebny Institut wabił z trochu makaber hesłom. Wasza zrudoba je nasza radość.
do niż nebu potom im jasne, to musz ty opak rozumieć. Radostcze a starostcze za obie so też Bóg zajmuje. On chce podziel brać na naszym żywieniu. A naopak też ludzie, jo, stajnie zaso za męża erdnie używają. To słowo Bóg je najskiery sobą jedne z tych najbardziej używanych słów. Tak rzec bytostny wokabular za wierywych, a te za niewierywych. Lidma drugie słowo najskiery je tak hustowe arcze ludzi, szejne hači wieria, aber nie wieria. Mój Boże, što da ja so stava? Mój Božičkece, ne bučno tak čučiva. Aber też Božak, so nesu mnie kontrolowali, a wak buchu papiery precz boli. Bože Bože pomaj, Bo dał, też pomaj Bo, postro ewangelski Sarbo, słucha do tuto rynka. A to są ludzie ciężko czynia, gdyż o to, że ze Bogiem ryczeć. Potem ryka, ja to nie wiem, co brać, a jeden to syła trzeba, bo to tak szowie. Na tym ja nieszto wiemy. Melczenie to je też jeden dżil modlenia, albo dżil chrześcijańskiej spirituality. Najbolej się to zwuczuje w klosztrach. Jole w susodnej czeskiej jest 2002 nowe klosztor założyła nastał. A tam są mnisza żywi, kiż cały tydzień jenoś melcza. Jenoś juno za tydzień besadują oni przy zromadnym wukodżowaniu. A to spodziewanie, oni mają tylko dorosta, so dobią ci kandydaci czekać. Klosztoryka Nowy Dwór, 20 km jużne Karlowych Warów, blisko je ta wieś dobra woda. Możecie się sami obladać. Ja po jednym stole siedzę, poruczam ja drugim młodszym ludziom jako pokutu. Modli się tola junu za nikogo, kogoś masz rady, albo kiż by twój patrz o sobie trebać mógł. A když ty nie wiesz, co się modlić, tam pan zaswieć modla taką świeczku, a potem daruj, wyciągnie 5 minut cisziny. Ale w tych 5 minutach myśli na toho człowieka. To nikak odpowieduje tomu, što je znany Indičan Mahatma Gandhi juno praju. Je lepiej swoją utrobu do modlitwy położyć bez toho, co słowa namakasz. Hacz słowa namakasz bez toho, co się do nich twoją utrobu położył. A to płaci o sobie za nasz czas, że się ta inflacja tych próżnych słów przed sobą a większa. Ten medialny blabla to szejne, na które syczach to sy, tu nie szedł samsny. Ducha słaby, zwerszny, a najbolej są miri na nešto negatywne. Dokąd to pecza za ludzi byle zajmowe. Bohužel mamy po nas cyrkwi te inflaciju słowów. Gdyby ja nešto prajč miał, ja ženi ne boh dvoje čitanja činil na kemšach. To vele čitanje, to vele ne pome. Ale bolje te jednotliwe słowo, ki so v duši človeka potom zaniezdzi. To skutkuje. Přirovnanie v Evangeliju, ki smo predorune slyšeli, na preni pola to samsno smíra pokazuje. I na vudova prose nespravného sudnika tak dlho, doniž nedostane, čež má právo. A když to přeneseš do živenia,
by to snad pan rikało, my dybimy, bo tak do na czujeć, jo nerwu strapacirować, do nich on nam nie da, što jest, bo coś prosimy. Nie, to nie wolno. Tu ne recept tak nie funguje. Todla, co iże te mnozy przestali się modlić. I nazonite modla juno praješe, bo wszelkie modlitwy nie usłyszy. Dokiż ma za mnie niekie inne wiece odmyslene. Albert Schweitzer, to ten lekar, ki się w afryckim Lambarene do skutkował spomożnie, to nie jemu formulował, modlitwy świat nie zmienia, ale modlitwy zmienia ludzi, a ludzi zmienia świat. Gdy co Jezus w obstajnemu modleniu napomina, reka to, pestujcie wasz Bocza Bo. Nimmst du rika Beziehungspflege. Serbscy bochmo prajli swój Bocza pestować, hajeć. To kaj my z ludźmi. Czym mniej masz ty z nikim kontakt, aber czym mniej z nim ryczysz, czym byle pocznie tu przeco byle cuzy być. A Bocza z pan rika, musi to liczyć prajczyć mamo. To je masz ty mnie starszymi a dziećmi, albo młodostymi, to masz ty tymi z mężczyzkimi, to masz ty tymi z siwuznymi, a wiezo też z Bogiem a człowiekiem. Potem je tak rec szkryczkowa ciszina nastawa. Nimmst du rika Funkstille. Passowski biskop Stefan Oster, jeden z tych najmłodszych biskupów, którzy po mamo tu nie to jeno ze swoim obrazom ludziom rozjasnił. A to on praju, gdy się ty przez posta, a ten bruch, skoksze rozczać twój duch, potem się drudy prajesz, popram bycha doba so bolejbać, niż to czynić. A je to tak napinać się, to tam mi syła so necha. Bo nasz wiem, że hibanie zaczęło użytne, a stroje. A biskup potem praješe, što je te hibanie zaczęło. To je te modlenie za moją dušu. Ty swoje čivo nadobo napinaš, a pitneš, zagor nimaš žanu kondiciju, potom dobiš učovať. A když dobiš tvoju dušu napinač, dokiż masz nadobo problem rozrysać, potom pitneš, ja dobiš se ima modliť zase. A pokazać, što mi, abo na to přinč, što mi nese přes žumy živienia. Modlenie je tak rec pistowanie počaha z Bogom. Modlić ty nereka, so ja přeco nešto mieć, ale dokiż chcú z ním romadži byť a dokiż to mi dere čini. A my máme dobre przykłady też utrajného modlitwa. Święta Monika na przykład jest od 23 lat od nakazania jej syna Hausztyna so modliba. A bei tych 23 latach nie nic o bitten było, że to jemu usłyszene. Prenikancler niemski Konrad Adenauer tu nie 1950 do Moskwy leciał, żeby tam po Rusu te posledne 10 nekak wojnski jatych se uprosł, żeby te domy muszin szmuli. A tu noc do toho jest do cyrkwy w klostrze Marianach zamknąć dał. Tu kiedy wiedział, tun patrzał, tun będzie mojemu przedozaczu dopomać. Indyjska lekarka Mary Verghese je w jej połowaniu uspieszna, wypełniona, ale też zbożona była. A potem przy obkadnym niezbożu potrzepi ciężkie zranienie krybita.
a netko je sama kora. A zlemena sejdži v korobnym stole. A naležne so modli džen votednja vo ustrovenie no a šo podamo. Počasu ona započne sejdžo dživač a počasi si přisvoji samo toľko ušiknosť, že môže zase operovač. Ale je to nedostá. Ona založí samo centrum za buchu na lepra kory po operácii zase do živenia co ručič muli. Vo strovej noze je ona prosila. Ale když Bůh je tute přečenie splnil, nie so samo obšaruje Ručočanova a prajva, ja som neke rentnerka, invalidna. Nie, ona je si nešto zváživa. Štož Boha prosi a potom přiuza. Štož on dá, abo ty nedá. Tun bude na koncu džaklive prajič moc, podobne kaž ona indijska likarka. Vo noze sem če prosila a kšidva si mi dal. Amen. Stanime a modlíme sa víru do Boha. A Jezu Krista, jeho Ježiškosti, našeho Krista, iž je podjatého Ducha Sviatého, narodený z Marie Kniežny, čerpil pod Panciom Pilátom, křižovaný, umrel a pochybany, zestupil do přetele, seči dženě z mŕtvych stanu, do nebies, seč na pravicu, Otca Všeomocného, stamšinče súdi živých a mŕtvych, Sviatého Ducha, Sviatú katolskú cirkev, zhromaženstvo sviatých, vodovanie, zrovastanie mŕtvych a večné živenie. Jezu Chryste, našemu kniezi, kiž nám příklad ľubosť dal, uvajme ve všech našich náležnosťach a prostvách. Kaznia ľubošte je veľké úžadanie za křesťanov. Dohodla prosimy za nás samych, co bychmy nic jenož o ľubošti rečeli, ale tež se skutkom, s oporom a dobrym przykładom za ňu svedčili. Kompas ľubošte nám pokazuje, što je dobre a što nic, što nám pomá a što nám znanosť škodí. Knieže pomá nám svoje živenie potom usmeriť, što nám ľubošť kaza. Gdzieś ľubošť faluje, tam sa rozšeria zvada a závišť, rozkora a neľubošť mez ľudźmi a ľudami. Tuž prosimy o tolerantnosť a znesliwość, o zrozumienie jeden za druhého. Svojba je pre nás šula víry a živenia. Prosimy za naše svojby, zo bychu o sebe dzieci a młodostni naukli, kak moli miesobu obkadzeć. Modlíme sa za našich zemretých, ki sú nás ľubovali a kotrým sme trudy přemało ľubošte pokazali, to by Boh im šu ľubosť z viečnosti radošte mytoval. Bože, ty si viečná ľubosť, čo nás obtaríš deň vote dňa, s přikilnosťou a ľubosťou nech rozčite ven nás víra a ľubosť, co bychmy přeco byli, svědkoja tvoje ľubosti byli. O to prosimy przez Krista, naszego knieza.
Pozdrawiam za wszyscy, by się moja wasz łopów spodobał Boże, a mocnemu wódcy. Pomaj nam, knieże, zabychmy ci wesele a rady służyli. Umoż nas przez te potaństwa, uczyść nas, bo te się winy przez Chrysta naszego knieza. Kniez bądź z wami. Pospijmy w utroby. Dziękujmy za kniezy naszemu Bogu. W prawdzie od nas prawny, zdobny a pomocny. Za czystania czudzie dziękujemy, knieże święty wódcy. Wszechmocny, wieczny Boże, przez Chrysta naszego knieza. Narodził się je on padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniszczył. Zmartwychwstany się na wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiał się nam niebieskie wrota otworzył. To dla śpiewamy ci z angelami a słowami świętych piosenkowy. Bez końca wyskają. Ja sam si mislil, da možemo dženca jemo z vodce naš, dokaj se je v modlinu predoval gestami, či žiči boh nekaj moliši do predkašinčki, sedža, palčiki tež. A potom budemo to ima še zvučovati, a potom budemo to dalje. Štuja si to zvaži nekaj do predkašinč. Nicht tu necha, oju, nikot si budža, pojče. Ja, da možete se oko votara zastupić, taki kus skemni. Gledajte najprej, a je to praje takto renje. A netko budemo to najprej zvučovati, da bomo to potom te praje videli, kad so vodce nas s rukami so modli. Najprej to ruki steknemo takle, a potom to takle džo. Vodce naš, ki si v nebesah, svet so tvoje meno, činč tvoje kraljestvo, stań so twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dżęs, wodaj nam nasze winy, jako my tej wodawamy swoim winnikam, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. No, ladajcie tak to działa. Haj, ty si święty, wielki Boże, lubujesz człowieku a syn bliski. Chwalony bądź Twój Syn, kiż jest z nami przeco popuczu, a nas wokoło siebie zgromadzi. Kajż uczonikom z Emausa nam ułożuje Święte Pismo, a nam wama chleb żywienia. Tak prosimy Cię, miłościwy Wódcy, puśćcie Twojego Świętego Ducha, nadaraj chleba a wina. Wun je oswieci, zobyś Ty nam bywaj, ciwo a krej
našeho knieza Jezu Krista, kiž nam poručil tute potajnstva svedčić. Večer do svojho črpenia zavon klip, džakovaše so, vamaše klip a podajun svojim učobnikam prajo. Zmiče a jistče šice gotovo. To je moje čivo, kotrež bude za vás podate. Podobne zawon też keluch ze z winom, dżakowaše so zasa a poda keluch swoim učobnikam prajo. Zmiče a piče šice z njo. To je keluch novo a vično zakonja moja krij, kotraž bude za vás a za šitkých přelata k vodovanju rychu. Čínče to na mě vzpomínajo. To je potajnstvo víry. Tudla mi vůdce vsvědčíme v opomnění Tvojeho syna, kiž je nás umožil. Przez swoje cierpienie a swoją śmierć na krzyżu se jakie krasności zrówastanienia dowiedł, a jeho Twoje prawice powyższył. Wazywiamy tutun skut Twoje lubości, doniż nieszyndzie a przynosimy Ci chleb żywienia, keluch żonowania. Świadczymy wopo Chrystowe, kotryż je nam dowierzył, on je se za nas podał, a nam podziel na jeho čivu a kri dal. Prosimy Cię, lej milje na dar Twojej cyrkwi, a daj, żebyśmy w duchu Twojej lubości všetko zjazani ostali z nim a mnie sobą. Smilny Boże, rozswietli swoją cyrkwi po wszej ziemi, a wobnoj ją przez Ewangelii. Skrócuj pasmo jednoty między wierzywymi a pastyriami, we zromadności z naszym bamżom Leom, naszym biskupom Heinrichom a zoszymi biskupami. Zczyn swój lud z gratom jednoty a pokoja. Wodce smil so nad naszymi bratrami a sotrami, koci su w pokoju Chrystowym odeszli, a všich zemrytych, kotryż wiru Ty sam znajesz. Niech Twoje obliczo woladaja a daruj im żywienie wełszy do spełności. Gdy so nasz puč ke konci kila přivzaj nás pola Tebie, a nech zromadnie ze zbožnej kniežnu, Boha rodzicielku Mariu, z apoštolami a martyrjemi a všemi sviatmi, Tebie chwalimy a sławimy przez naszego knieza Jezu Chrysta. Przez Niego, z Nim a w Nim, dawa so Ci Boże wszechmocny Wódcy, w jednocze Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodnosność, wieki na wieki. Modlmy so, kajże kniez nas uczy, i nie rucystykamo, potom so takie modlimy, kajże naprawdę zvučvali. Otce nasz, kiś w niebiesach, święco Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu, jak na ziemi. Przyjemny chleb nasz daj nam dżens. Wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy Twoim winnikam, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas knieże od złego, a daj nam mile pokoj naszym dniam.
Smielso nad nam je pomaj nam, že bychom od Rycha všetko svobodní a především zámučiným věstí, očakovali zbožnou nádžiu a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Kristus nám dáří pokoj a ujednanie, tohle si tyž mě sobou přijeme pokoj Boží, tomu zpíváme netko. Přijeme pokoj všem ľuďom napravo a nalivo ruku dať a potom si Přijeme pokoj všem ľuďom, přijeme pokoj všem ľuďom, přijeme pokoj všem ľuďom, přijeme pokoj kujžemu. Evinu shalom Aleichem. Evinu shalom Aleichem. Evinu shalom, shalom Aleichem. Pokoj kněza, buď stajně s vámi. Jenio Bože, Jenio Bože, Jenio Bože, Liče Jenio Bože, który zbiera rychy świata.
Woche wird leider Tabernakler noch sitzt. Strona 143 modlimy się po świętym poprawieniu. Jezusa uctij. Modlimy się. Prosimy Cię, Knieże, niech nam dzień w te dnia Tyje przyjemanie niebieskie jedzie. Ucz nas czasne wiece prawie używać, a zrozumieć wieczne dobroty przez Chrysta, naszego Knieza. Dżęca je dwymaj różocowy nyszpo. W klostrze je dżęca na popeczich huczny nyszpo ze szulu osady ze Münstera a Felixom Breuerom na klawira piszczelach. Różoc modlimy się. W klostrze niedzielu dwymaj sredu 8:05 wieczor 7:00. Kruszčice utoro a štvrт na po 7:05 tun raz hakle na po 8:00. Worklice utoro 18 a štvrt 17:30 Dobrošice mamy punželu 18 hodin na sredu do kemši Różoc. Nyšpore Różocowe na 7 dniach su punželu 19 hodin nimski nyšportu w Farskiej Cyrkwi, sredu serbski nyšport 19 hodin. W klostrze punželu 18 hodin nimski nyšport w Cyrkwi, utoro 18 hodin serbski nyšport przed wiesnej kapałku. W Orklicach su kemši kaj šec, štvrtk 18 a Dobrošice sredu 18 hodin. Doma w obstarania su piatk, Czasacach, Jedlicy, Kaszicach a Kukowie.
Šulski kemše mamy w kloštorskiej cyrkwi utoro na po 4 kroščice sredu poponu cioch. Prenowoprajinska wučba w Bančicach utoro na po cioch w Nimskiej ryči, w Worklicach na po 2 za dzieci Workliczan szule, a w Kroščicach sredu 2 za dzieci Kroščan szule. Senioroja osade zetkaja so utoro 8 hodin kemšam farskiej cyrkwi, šizankne so sneda na přednošk Bogne Korenkowie w Peru w Hornichowym domie. Šola w Kroščicach utoro zetka so nafare 17 hodin. Štvrtk 18-15 modlitwa przed najswiętszym w kloštorskiej cyrkwi. W Bančicach zetkaja so kolpinkovci štvrtk večer 8 we swojej sydarni. Dżakne kemše złotemu kwasy Manželskiego, Katariny a Mirčina, Domaszki ze Schurkow, su sobotu 11 hodin w Dobroszczan Kapałce. Przychodnu niedzielu je w kloštrze biskupska zbierka za misjonski skut misju, a w obalki leża tam zade na bliżej Kroščice je zbierka na farsku cyrkę. Przyuzacze modziny mamy piatk 24 oktobra na Kemšach, który wieczór so na tym dniu wuzacznie hakle wieczór 8. Na przygotowanskie zetkanie przeproszujemy szulari od 9-letnika. Štvrtk od 19 do 20 hodin 30 na faru. Za ten przyjotny wieczór prosimy o przyzywienie listina leży też w wolnym zakładzie farskiej cyrkwi. Na osadnu kermuszku su piatk wieczór młodostni a dorostrzeni utrobnie do Hornichowego domu przeproszeni. Sobotu przychodnu przeproszuje też Spichowanska szula Marie Marcino domu w Bančicach na dzień otworzony dury, a to od poponia cioch hać do peczich. Przychodnu niedzielu świadczymy pola nas w farskiej cyrkwi Kermuszu, doponiższe kemsze so uratuje od piszczelu kor a dujerio, 2 jeszcze prosimy potem na huczbny nyszpo. Przychodnu niedzielu w Bančicach na Kemšach w kloštorskiej cyrkwi 9 katecheza za dzieci, hać do 2-letnika z początku cyrkwi. Wikaria Bančice kukuje w novembre naredzie uratować ten nabożny słowok nie w rozwoju. Listina je przygotowana. Prosimy jeszcze hać do 21 so tam zapisać. Poki wy namakacie na ostatni homepage. 18 oktobra zemre w starobie 90 lat Heinza Münkowa, rodzina Krauzic ze Schurkow. Pusty wieczór je w utoro a sredu od popona 4 do 6. 4 do 6. Kowanie je potom štvrtk, a to poponiu 4. Knieże kowanie a requiem, wiedzą. Knieże daje wieczny odpoczynk. Odpoczuje pokoju. Boże, się punżelu, za żywych a nebo swojego bryzane za langec sprawoczyc, w utoro rano, wosemich za nebo Mikołaša Dzisławka, Manželsku, Hanu z Worklic. Sredu szulskie kemše za nebo Mirčina Rengara, Manželsku Edith. Piatk wieczór za nebo Heinzu Hadankec z Udroja pri noletnemu opomnieniu. Sobotu za nebo Lenu Heblaku z Nowej Wieski pri noletnemu opomnieniu. Przychodnu niedzielu rańsze za nebo Pawła Winaria Joku Hilžu, a potom nimski kemše za nebo Pawła Józefa Kubica pri noletnemu opomnieniu, kajž tež za nebo Rezu Kubicovu ze Worklic. Przyjął wam żonowanu niedzielu. Kniez bądź z wami. Błażony was wszechmocny Bóg,
Vodz a Syna Duch Sviaty. Dziecię w pokoju.